Jæja, kæra samstarfsfólk, vinir og fjölskylda Jóns Baldvins í tímans rás. Heldur við séum öll hérna samankomin til að vegna tenginga við hann með einum og öðrum hætti. Ég vil sérstaklega bjóða barnabarni Magnús Patrik velkominn. Mér finnst alltaf skemmtilega að hafa börn líka og sérstaklega þurfið að láta aðeins í sér heyra. Og mér finnst það sérstaklega gott sko á svona ráðstefni sem rosalega virðulegar og fólk svona veit ekki alveg hvernig það að vera. Og það sumir sko, hérna, taka alltaf eftir bara það barn og bregðast, ég fæl mikið með mín börn á svona málþing og ráðstefnir. En aðrir svona fipast og veit ekki og ákveða láta svo barni sé ekki þarna. Og svo hækkar barni róminn sko. Og það hækkar sá sem að tala að rómin, hérna, en að ég einsett mér alltaf að barn í salinu þá það velkomið og við bara spjöllum við það eða það fer að spjalla við okkur. En sko, hvernig kveður maður mann? Hvernig kveður stofnun mann? Var það sem ég fór nú svona að hugsa, það erum við settum saman þess að dagskrá. Og hvernig sko skilum maður við heila starfsæfi? En samt ekki, af því að hérna erum við bara með 25 ára undir. Og ég fór aðeins að reikna hérna. Það sirka sem ég á eftir að minni starfsævi. Og við Andri, bæði, sem eru núna, hérna, erum Jón Baldvin í dag, að hérna erum að verða hann. En okkur finnst við rosalega fullorðin og lífsreind og með sko svakalega starfsævi sem okkur finnst að við getum alveg gert upp sko á málþingi. En á þessu málþingi er það, hérna, er við sérstaklega líta aftur til síðustu 25 ára. Starfsævi Jóns Baldvins, velkomin, sem að hefur verið, sá hluti sem hann hefur verið á Landspítala. Fyrst reyndar á tveimur spítalum og hann segir betur frá því og eftir. Og við erum að, við tökum þetta upp, við erum ekki að streyma, en ef þið sem eru að tala hafið eitthvað á móti því, þá ekkert mála að sleppa því að byrta slíkar upptökur, en það nú bara svona aðalega fyrir þau sem að vildu vera hérna en ekki komist til að fá að fylgjast með eftir á. En já, ég sem sagt, gleymdi ég ekki að kynna mig. Ég heiti Halla, ég var svo æsti við hérna Magnúsi Patrik og segja hann væri hérna. Ég heiti Halla Gunnarsdóttir og í samskiptateymi Landspítala og við erum hérna nokkur í þessu teymi. Og þegar við settist niður og hugsuðum hvernig kaffibóð eða partí ég að halda fyrir Jón Baldvin, þá eftir svona tvær mínútur datt okkur í huga auðvitað höldum við málþing. Og síðan hefur við öll orðið svo spennt fyrir dagskráni að því við hlökkum svo mikið til að heyra í ykkur sem að eru að fara að tala hérna að bæði það að líta tilbaka og hugsa hvernig gekk að sameina tvo spítala sem kann að vera svona einfalt máli í dag en hvernig gekk það og hvaða lærdóm að drauga því til þess að fara inn í næsta fasa sem er að flytja hluta starfseminnar í nýjan Landspítala sem eru þetta verkefni sem er búið að vera mjög, mjög lengi á sjóndeildarhringnum og verður á sjóndeildarhringnum mjög lengi áfram, en svo einn daginn bara gerist það. Og hvað getum við lært af þessu ferli fyrir það? Hvað getum við lært af öllum rifrildunum, núningnum, spennunni, ágreiningum milli stjætta og svo framvegis? Þannig að allt þetta er undir hérna í dag og örugglega miklu fleira og við erum í raunin í þessum tveimur hérna, þáttum sem var einkennt starfsferil Jóns Baldvins sem er annars vegar spítalamál og hins vegar miðlun, fjölmiðlun og miðlun upplýsinga. Og þið sjáu það á dagskráni að það er svona, hún einkennist af þessu. En ég ætla bara að bjóða þig velkomin, Jón Baldvin Halldórsson. Þú ætlar að segja okkur frá miðlun, sameiningu og dálítilli baráttu í 25 ár. Gjörðu svo vel. Kæru vinir, eftir vill var komin tími á breytingar, hugsaði ég eftir að hafa verið hálfan annan áratug tengdur fréttastofu útvarpsins og sem, þá sem fréttaritari á Írlandi, fréttamaður á Svæðisútvarpinu á Akureyri og fréttamaður í Reykjavík. Ég sló því til þegar mér bauðst nýtt og krefjandi starf. Verkefni var að koma lægi á upplýsingamiðlun, ekki bara á einu sjúkrási, heldur tveimur. Sjúkrási Reykjavíkur og Ríkisspítalum sem að köllum frekar Landspítalan gamla. Þetta var ekki beint einfalt og mér var komið fyrir á tveimur kontórum. Annar var í turninum í Fossvogi og hinn var við Rauðarósstíg, þar sem eru núna íbúðir, gamað var skrifstofu húsnæði Landspítalans.
Okkur tamt að tala landspítala á mörgum stöðum. Fyrir 25 árum þá voru spítalarnir tveir með starfsemi og fjölmörgum stöðum á höfuðborgarsvæðinu, já, í höfuðborginni. En hann var líka á þeir á Vífilsstöðum, í Arnarholti á Kjalanesi, austur í Ölfusi og í Gunnarsholti á Rangárvöllum. Það ekki furða að innri upplýsingamiðlun væri dálítið snúin og ytri þar með líka. Og það erfitt að efla samkennd við slíkar aðstæður. Það var í maí 1999 og á skrifstofunni við Rauðarárstíg var Eimskips dagatal með fallegri mynd mánaðarins af Svarfaðardal, heimabyðinni minni. Jæja, þá kannski var sveiti mín að blessa hennan ráðahag með þessum hætti hugsaði ég og ég tók svo hennan maímánu til hliðar og hafði hann upp á vegg hjá mér á öðrum starfstöðum á spítalanum eftir það. Og margs að minnast, með hvaða tólum átti ég svo sem að koma skikki á upplýsingamiðluna. Á þessum tíma voru samskiptamiðlar eða samfélagsmiðlar ekki til og vefurinn rétt að byrja að verða að einhverju. Á báðum stöðum voru komnir vefir en lítið á þeim. Mér var strax ljóst að þarna lægju tækifæri og fór þess vegna að setja efni á vefi beggja sjúkrahúsana. Á sjúkrahúsi Reykjavíkur hafði verið gefið út fréttabréf undir heitinu Spítalapósturinn. Á Landspítalanum hétt samskonar bréf Púlsinn. Þessi fréttabréf voru ágætt sem slík en komu óreglulega út og því gersamlega ónótæf til þess að koma upplýsingum að framfæri hratt og örugglega. Ég byrjaði samtáði að gera fréttabréf á báðum stöðum, jafnfram því að fæða vefina, sameinaði svo fréttabréfin tvö og lagði saman í eitt og notaði nöfnin og báðum og kallaði Spítalapúlsinn. Hann kom út í 10 ár þegar þurfti, enda var hann fjölfaldaður á staðnum, heima fyrir. Það kom fyrir að Spítalapúlsinn kæmi út síðdegis og væri dreift þá með efni sem gerist morguninn. Og það var minnst kosti ekki að það segja að menn væri ekki upplýstir þann daginn. Svo voru það áskýslurnar, stórar og miklar, sumu lístu þær ágætlega en öðru miður. Ég byrjaði á áskýslu gerða á báðum stöðum. Kunni þó ekkert í grafískri hönnun sem bjargaðist með skýslu sjúkrása Reykjavíkur því að hún hafði hvort sem verið að svona miklu leiti unni út í bæ. Og ég fór að líti kringum mig og komst að því í kjallara við Eiríksgötu var Landspítalinn með fjölritun sem að annaðist gerð merkimið á dreifi efnis af ýmsutæði. Þar var Agnes, hún er hana, með makkan sinn og kunni greinlega sitt hvað fyrir sér í grafískri hönnun. Ég fann þessari starfsemi nýtt nafn, köllum hana gagnasmiðuna og vann svo með Agnesi árum saman að útgáfu á fjölbreyttu efni sem að spítalinn gaf út, prentuðum áskýslum, það var það viðamesta og svo spítalapúlsinn. Og núna eru áskýslunar öllu einfaldari og aðeins á vefnu. Fleira að minnast, þótt að ráningin væri á tvær stofnanir, fannst man í byrjun líklegt að þær myndu fyrr eða síðar renna saman í eina. Ýmislegt hafði gengið á í peningamálum og starfsmannamálum á þessum stofnunum, líka húsnæðismálum, sum húsanna held ekki vindum og þaðan að síður vatni. Ímyndin var því kannski ekki ölluleiti sérlega sterk, en alls ekki samt slæm, það verður ekki sagt. Því að til starfseminar bar almenningu traust, það sýndu vel kannanir sem að voru gerðar á þessum tíma, núna í kjölfarið. Hér var sagt að væri besta heilbrigðisþjónusta í heimi. Ég verð að segja að ég kokgleypti það ekki, en man að hafa frekar hugsað sem svo að það væri best að leggja því lið að sníða agnúa af starfseminni og færa til betri vegar þar sem að þyrti. Og þá myndi starfsemin og fagfólki sjálft auglýsa ágæti starfa sinna og verka. Og til þessa dags hef ég reyndar verið sömu skoðunar og unni samkvæð því. Sameiningin var ákveðin og henni fagnað með glæsilegum stofnfundi í Borgarleikhúsinu. Það var einn af fyrstu stórviðburðunum sem að ég tók þátt í að undirbúa. Á eftir fylgdu til dæmis fjölmargir ársfundir sem mér var í mun að hafa sem glæsilegasta. Það var lögð áhersla á að hafa fundina efnismikla og að fjölmiðlar fengju úr einhverju að móða. Við geymdum oft, meiri segja, efni til ársfundar í þeim tilgangi.
Við lögum líka að ráð þeirrum að segja eitthvað að vita á þessum fundum, þannig að fölmina myndi grípa það upp. Svo voru öll opnu húsin og stórhammalin, þar sem að starfsemi var kynnt, ég nefni sem dæmi Vífilstaði, Landakot, Grensásdeild, bæklunarskurlækningar í Fossvogi, kvennadeildirnar og svo framvegis og framvegis. Við blésum í lúra við sérstök önnur tilefni og má þar nefna stækkun líknardeildar og rjóðus í Kópavogi, opnum göngudeildar Bugl og svo það allra stærsta, opnum nýs Barnaspítala Hringsins sem var kórónu með ljóði eftir heilbrigðisráðherra við frumsami lag. Það margs að minnast frá fyrstu árunum. Það fór eiginlega allt á skrið með sameiningunni. Í mörg korn var að líta og nú þurfti að styðja nýja stjórnendur í erfiðum verkefnum, ekki alltaf vinsælum og það þurfti að halda starfsfólki vel upplýstu. Líka finna stofnuninni nafn. Sumir vildu eitt, aðrir annað, en niðurstaðan var sú að taka frá báðum. Nota landspítalanafnið og bæta við háskólasjúkrahús, en velja í meginatriðum einkennismerki eða logo sjúkrahús Reykjavíkur. Ákveðið var að landspítali yrði án greinis og þannig var nafnið sett undir logomyndina. Orðið háskólasjúkrahús sveif yfir og allt um kring í sameiningunni og því það að koma fyrir sem víðast. Ég var í þeirri hringiðu miðri og ber nokkra ábyrgð á niðurstöðunni. Það að hafa stóra stafi í landspítala á logoinu en háskólasjúkrahús með minnistöðum fyrir neðan. Löngu setna þá hvarf háskólasjúkrahús af logoinu, þannig eftir stóða aðeins landspítali, sem reyndar angi af svolítið öðru. Það hvernig nafni var skrifað og þar ber ég líka nokkra ábyrgð. Ég fekk við ráðið að hafa bil-bil á milli landspítala og háskólasjúkrahús og að það væri lítill stafur í háskólasjúkrahús. Ég var nefnilega viss það að seinna og kannski fljótt þá myndi seinni hlutin þar að háskólasjúkrahús detta út og þannig fór það þegar heilbrigðislögin voru endurskoðuð að þá stóð eftir nafnið landspítali. Það þurfti að undirbúa og segja frá allskyns kerfisbreytingum innan spítalans og í samskiptum hans við mennta- og vísindastofnanir, mest háskóla Íslands. Mikið var lagt upp úr vísindum og menntun í anda þess sem hafði verið talað við sameininguna. Við fundum upp kynningardaga vori, kölluðum vordaga landspítala, með ársfundi og kynningu á vísindastarfi. Heitið vísindi á vordögum kemur þaðan og skrifast víst á mig. Margt hjálpaði til við sameininguna svo sem að fá eitt símkerfi fyrir sjúkrahúsið, allt, og ákveða símanúmer. Við gerðum könnun á vefnum og fengum starfsfólki sjálft til þess að velja númerið sem að varð 543-1000. Og í fleiru var vefurinn notaði þannig, til dæmis við ákveða nafnið á þennan sal, hringsal. Fyrir mig skipti miklu í þessu öllu að efla vefinn sem allar mest sem miðlunar tól inn á við og út fyrir spítalann. Þessi miðill var stöðugt að ná meiri og betri festu í samfélaginu og Brynhildur varð mikilvæg í samstarfinu við þá uppbyggingu alla hefur verið síðan. Workplace kom ekki í innri upplýsingamiðlun fyrir en löngu seinna. Ég var komin hýlum með við borðið. Farin að svara fréttamönnum í staðin fyrir að íta á þá í fréttaleit sem vaktstjóri. Allt frá byrjun hef ég tekið sem sjálfsögum hlut að fjölmiðlarnir væru í sinni vinnu og ekkert eðlilegra en það að þeir væru að afla frétta úr spítalum hverfinu. Mitt hlutverk var að hjálpa þeim við það. Ég ákvað sjálfur að vera ekki talsmaður spítalans, heldur vísa á það fólk sem að ég taldi best vita í hverju tilfelli og aðstóða þá við það, ég var svo bara undir. Það fyrirkomulag hefur gefist vel, en stundum hafi verið átök og ágreiningur leiðir í starfseminni og menn jafnvel tjási og beinir. Langt út fyrir sinn starfsramma og þannig er nú það. Til fjölmiðla hef ég líka sjálfur sent beint ógrinni efnis á aldarfjórðungi sem unnið hefur verið úr þar eða ekki. Í seinni tíð hefur það of mikið verið tekið og birt óbreytt og óunnið á hálfu fjölmiðilsins. Það finnst mér ekki gott, hans vegna. Já, margs er minnast. Mestan hluta starfsævi minnar hér hefur illa gengið að afla fjár til tækjakaupa fyrir spítalann. Svo mikilvægt sem það er að búa landspítala bestu tækjum.
Sú ástæðan fyrir því að ég hef leitast við að halda á lofti innan spítalans og í fjölmiðlum þegar einstaklingar, fyrirtæki og félagasamtök hafa fært gjafir. Hef ekki hugmynd en fullirði samt að verðmæti gjafa síðastliðin aldarfjórðung nemur milljörðum króna. Smátt og stórt allt skiptir máli. Stuðningur samtaka eins og Kvenfélagsins Hringsins og Thorvaldsens félagsins við börn, Oddfellow-reglunar við líknardeildina, Lionsmanna við bugl. Víst líka að hjartaþræðingar hefðu ekki þróast eins hratt og með jafn miklum glæsibrag og verið hefur ef ekki hefði komið til framlag Jónínu, ekki Pálma í Hagkaup, til hjartalækninga á spítalanum. Nefni líka stórgjöf íslenskrar erðagreiningar og tækjum til myndgreiningar, en þetta eru aðeins dæmi. Nýju spítalinn okkar. Við sameininguna var innsiglað að hefja yrði uppbyggingu til að sameina spítalastarfsemina almennilega. Ég hef þannig frá byrjun tengst því sem að gerast hér fyrir neðan, þar sem að nýjar byggingar rísa og ég gleðist innilega yfir. Kostulegt og engin klíkuskapur að þetta yrði hálfgert fjölskyldumál, fyrirtæki Atla bróður, athygli, var í kynningamálum vegna samkeppni skipulagið sem Helgi bróðir vann svo með fyrirtækjaklasa sínum. Það gaustaði nokkuð staðsetninguna, en svo umræða fortíð og stór verður dagurinn þegar starfsemi hefst í meðferðarkjarnanum og stór verður líka dagurinn þegar grensástöldin fær auki rými. Það fóru ófáar stundirnar í baráttu fyrir stækkun hennar. Ég minni samstarfsins, þakklæti, fólki sem ég búin að vinna með, bæði stjórnunarstöðum og öðru í spítalastarfseminni, þar á meðal átta forstjórar. Fæstum starfsmönnum get ég svo sem hælt fyrir að skrifa vandaðan texta, en hef þá reynt að hjálpa til. Í flestu öðru hér upp til hópa hæfileika fólk á sínu sviði, sem oft hefur sýnt sínar bestu hliðar þegar mest á reynir, svo sem í faraldrum eins og COVID. Sá tími var bæði erfiður og eftirminnilegur. Landspítali riðaði vissulega, en hann féll ekki, hann stóðust prófið. Við höfum gengið gegnum mikla breytingar á aldarfjórðungi innan spítalans sem utan. Eitt af fyrstu verkefnum mínum hér var þáttaka í nefnd til að vinna gegn reykingum á spítalanum. Slagorði var öndum léttar. Þetta varð margra ára baráta. Það fussu við líka margi þegar ákveði var að allir ættu að skrá sig inn og út úr vinnu og þegar starfsmenn hættu að fá ókeypis læknisþjónustu innan spítalans. Mönnu leist heldur ekki að blikuna, sérstaklega í Fossvogi, ef ætti að hætta með jólabóðið, sem alltaf var mjög líflegt þar en öllu rólegra við Hringbraut. Við sameinuðum bóðin tvö í jólabóð forstjóra sem var fyrst haldið á Kjarvalsstöðum árið 2001 með rútuferð á Kringlukrána. Og þannig sluppum við fyrir hoð. Núna hefur jólabóðið þróast yfir í vorgleði eftir ársfund í maí. Kæru vinir, Ég tel mig þess ekki umkomin að veita ráð fyrir framtíðina, nema þá helst það að gleyma ekki fortíðinni í glímu líðandi dags. Varveita söguna og virðana og byggja á henni. Það gott að vita á Landspítala hér með öllu því sem hægt að gera fyrir mann og mannöðurinn mikill. Við þessi tímamót á ég sjálfum mér, mínum og ykkur enga betri ósk en þá að Landspítali verði áfram máttarstólpi og flaggskip í íslenskri heilbrigðisþjónustu, góður á sínum stað, en að við þurfum sem minnsta notan nema þá helst til að eignast börn og gefa blóð. Takk fyrir. Þakkaði fyrir þetta, Jón Baldvin, og virkilega gaman að hlusta á lítið farin vegu aðeins til fortíðar. Þú áttur enda fullt að ráðum til að gefa. Að, hérna, en maður þarf aðeins að sækja þau og Jón Baldvin var í fríi í smá tíma og áður hann kom aftur núna til að ganga frá og þá vorum við með svona rosalega langan lista af spurningum. en bara aðeins til að varpa ljósið á það þótturuglega þetta álítið framástandanlegt að ráða einn upplýsingafulltrúa á þessu spítala. Og ég ætla að byrja núna samskipta þeim í spítala sem að standa upp svo þau sjáu fjöldan sem að hérna Það þurft að taka við að hérna, það líka hérna Keli og hérna, þannig að við erum hérna, að sjálfsögðu, hérna, já þannig að við erum aðeins fleiri núna og Andri mun fara aðeins eftir það hvað ýmislegt sem breyst í miðlum spítalans. Núna ætla ég að bjóða í pontu
Ingibjörgu Pálmadóttur, fyrirverandi heilbrigðisráðherra og hún ætlar aðeins að segja okkur frá því hvernig var að takast á við pólitíkina að sameina spítala. Gjössum við. Komið sæl og blessuð. Og kæra þakki fyrir að bjóða mér hingað í dag á þessum heiðursdegi Jóns. Og nú hefur hann starfað hér í 25 ár sem tímalengd silfurbrúðkaups. Ef líkja má starfinu hans í 25 ár við hjónaband, þá stundum gaman. Stundum erfitt, jafnvel fúlt, mikið miskilið. Stundum of mikið sagt og stundum of lítið sagt. Oftast sannlega þess virði. Tíminn rennur hratt sitt skeið og öllum tímum hljótum við að spyrja okkur hvað gerðum við tíman og fór tími vel með okkur? Já, tímans tungi niður lætur ekki að sér hæða. Ég fór að rifja upp feril Jóns Baldvins og rakst á blað frá 1986. Þá var hann að hleypa á stokkunum þætt á rúf með bróðir sínum sem hérna í salum, allar rúnari. Og þátturinn hét hér og nú. Og við hlið þessar fréttar þennan nýja þátt, þá var stórfrétt. Nýjung, hraðbanki, bankaþjónusta allan sólarhringin, Alþýðubankin, Búnaðabankin, Samvinnubankin, Útvegsbankin, Verslunarbankin, Innabankin og Sparisjóði hafa opnað hraðbanka úti búa borgarspítalanum. Og hvað nú eftir hér og nú nema hraðbankin í búa borgarspítalan og Jón Baldvin og gefa honum gott klapp. Frétt í dag allt horfin og gleymt á morgun. Ég var voðalega oft sorgmætt eftir frétti þegar ég var og hét. Eitt sinn sem oftar gengur þar alveg í gegnum merg og bein á mér. Það eru hræðilegar, ofsalegar. En þetta sama kvöld þá þurfti ég nú að fara samt að Bessastöðum og ég var heppið með borðfélaga því það var gamalt dómkirkjuprestur frá Kaupmannahöfn. Ég hafði áður kynst þessum manni og þá hafði kjafta á mér hver tuska og nú var ég eins og niðurundur vesalingur. Gamli sálusorgarinn fór að rabba vingjarnlega við mig og spurði hvað kom eitthvað fyrir þig? Þegar ég hafði rutt út mér raunum mínum, þá skellti kallinn upp úr og fekk sér væna vínsopa. Inge bó, veist ekki hvað er gert við blöðin í dag? Það bara pakkaði einn fiski í hann á morgun. Fyrir daga samskiptafulltrúa var nánast fullkomin upplýsinga óreiða. Og það kom sterkt fram hjá þér áðan Jón. Bæði í heilbrigðisráðuneytinu og í heilbrigðiskerfinu öllu. Þegar ég hóf störf í heilbrigðisráðuneytinu 1995 var vaninn þessi. Ráðherra átti að svara fréttamönnum og örugglega Jóni líka. Undirbúningslaust og oftar fréttamaður heldur ekki sérlega vel undirbúin. Og það var ekkert sem ekki var spurt og það átti að svara á stundinni og það var bara rekið upp í mann hérna hljóðnema síð svona. Og sem dæmi að urðu læknamistök og þau voru í umfjöllum og maður átti bara að svara þessum læknamistökum nákvæmlega. Og hvað ætlar að gera og svo framins. Þetta svo eitt dæmi. Svo var það mjög mikið tísku að þegar að það voru sem sagt ómörg rúm á deildunum og rúmið voru fram að gangi, þá þótti það mjög smart að kalla ráðherra til og láta hann ganga þetta milli rúmanna og ræða við hann. Hvað ætlar þú að gera þessa sjúklinga? Og hvað ætlar að gera þessa sjúklinga? Og erfiðastast þó að þegar að hérna kannski umræða mikið sjálfsvígi, þá var bara komið til manns og sagt, Þú lést þetta gera á þinni vakt. Hvernig ætlar þú að standa í, ætlar að láta þetta gerast aftur? Jafnvel. Ótrúlegt en satt. Man lét hengja sig og skjóta oft á þetta. Að því maður kunni ekki að undirbúi sig faglega.
Fréttamennir voru oft með einhlega sýn á því sem það var að gerast og það var engin yfirvegu umræða og það var engin til að fræða fréttamennina. Af öllum góðum starfsmönnum sem ég vann með á minni tíð og þeir voru margir og framúrskarandi verði ég að segja að ekkert breytti lífi mín í ráðuneytinu eins og ráning Helga heitins Más Arthurssonar þegar hann kom inn sem upplýsingafulltrúi. Vanur fréttamaður, rétt sítt fagmaður sem hafði trúna og traust annara fréttamanna. Hann vann alltaf eftir mottóinu sannleikurum geraður frjálsa. Vöndu vinnubrögð, stýra umræðin án þess að fela staðreyndir, hreint borð og ekkert kjaftaði. Blessuð sé hans góða minning. Jón Baldvin tók svo við skömmu síðar að stýra umræðinni á þessu stóra og mikilvægasta heimili landsins. Og lýsingin á Helga á bara mjög vel við þig, Jón. Þú kannt að lesa í aðstæður af yfirvegun og skilningi og góðvild. Og við skildum aldrei gleyma góðvildinni vegna þess að það alltaf verið að fjalla tilfinningar fólks. Þetta fjallar allt það þegar innst skoðað. Ég myndi segja að upplýsingafulltrúi sé eins og góður fararstjóri. Finnu bestu leiðina og held í hjörðinni saman á beinbrutinni. Jæja, kæri vinir. Það er rossur komin að efninu. Það var saman ykkur spítalari sem ég átti að tala. Var ekki erfitt að sameina þessar stofnanir? Langa svarið nei. Magnús Pétursson sá það. Takk, Magnús minn. Gott hjá þér. Meðgangan var löng og ströng, en hver man eftir því þegar barnið fætt? Enginn. Landakot og Borgarspítalinn runnu saman í sjúkrahús Reykjavíkur árið 1996 eftir 5 ára vinnu. Það komu margir af því. Ári síðar, eða 1997, hélt ég tölu á aðalfundi læknafélagsins og bað þá að stíða mig við að sameina Landspítala og sjúkrahús Reykjavíkur. Með því lofaorði að þá yrði byggt nútímalegt háskólasjúkrahús. Það að nýr fullkomin spítali risi var alger forsenda þess að ná sæmilegri sátt máli. En það var þó mikil hreppapólitík í gangi, það geti sagt. Samt held ég að þessi fundur hafi verið uppið að því að nokkur sæmileg sátt náðist hjá læknum. Það allavega spruttu mjög gagnlegar umræður eftir þennan fund skynsemi þess að sameina hverja sérgrein fyrir sig og það var uppaðið. Rök fyrir sameiningunni voru augljós og bæði innlendir og erlendir sérfræðinga sýndu fram á að miklu betur mætti nýta faglega áhöfn og tækja kost en tilfinningalega var þetta svakalega erfitt fyrir marga og ég hefði fullan skilning á því. Ráðuneytisstjórinn í heilbrigðisráðuneytinu Davíð Á. Gunnarsson á allar mínar þakkir og virðingu fyrir að láta vinna mikilvæga undirbúningsvinnu sem voru raunlega skotheldar skýrslur eins og þær eru best unnar kosti sameiningar. Þetta duði nú samt ekki. Þá var að borgarstjórinn, Ingibjörg Sólrún Gísladóttir sem þurfti auðvitað að melta málið og hafði í upphafi eðlilega efasendir og fullta sjálfbáðaliðum til að benda henni á ókostina. En hvernig ætlar í þetta litla land að reisa eitt öflugt háskólasjúkrahús? Það snerist málið. Og hvernig átti svo að samfæra forsætisráðherra Davíð Oddsson? Hann var nokkru sinnum búinn að segja mér að þetta væri bölvuð vitleysa. Ég man það nákvæmlega frá þessum tíma, þó ég mun ekki margt og hafa aldrei skrifað dagbók því miður. Að það var einn haustmorgun, það hefur trúlega verið 1999, að það vorum við búin að vera á ríkisstjórnarfundi að þrasa
fjárlagavandan og hvernig við ættum að fylla upp í all þessi göt og fjáraukalögin hvað ætti að fara mikið í þau og hérna til að laga hallan frá í fyrra og heilbrigðisráðan geti aldrei staði í lappirnar skila aldrei neinu halla lausu og þá þetta alla hörku í kellinguna var aldrei spítala en til hamingju raunálum með hvernig þetta í dag ja. ég öfum þetta bara ráð þegar hann hafari Jæja, þetta þennan hundlegalega ríkisstjórnarfund gerði ég eins og gerði oft þegar allt var komið í skrúna að biðja Davíð Oddsson, þáverandi forsætisráðherra smáfund, bara smáfund Við sátum þannig að hvort á móti öðru og ég reyndi enn og aftur að samfara hann það að við gætum náð svo miklum árangri með sameiningunni. Ég sá nú vantrúna í augunum á honum en hann sagði samt. Hver á svo að stýra þessa ægilegu skútumanneskja? Það skiptir öllu máli. Já, ég áttam á því. Og við fórum að nefna nokkur nöfn svona mitt okkar og svo kom nafn Magnúsa Péturssona ráðuneytisstjóri í fjármálaráðuneytinu. Og þá sagði Davíð, heldur þú getið náð honum? Og ég spurði hvort ég mætti reyna og hann sagði, já, og tekur ég höndina mér og segir, ef þú nærð honum, þá þurfum við ekki að þvæla þetta meira. Þannig endaði saga svo og Magnús játaðist mér. En ekki í fyrsta bónorði. Ég gekk mjög á eftir honum og ég hef aldrei séð eftir. Og nú erum við hér tvö gaman menni. Og ég ætla að biðja ykkur að muna eftir þegar að Ísland fer fram að sækja okkur á Hrafnistu. Ég var þið verðum bara ekki komið þangað líka. En ég segi bara, blessun fylgi þessari dýrmætustu stofnun landsins. Það verður ekki auðvelt að koma eftir þessu. En það víst maðurinn sem gerði þetta. Þetta var ekkert mál. Magnús gerði þetta. Gjörðu svo vel, Magnús Pétursson. Já, ágætu málþins gestir. Það mjög ánægilegt að standa í þessum sporum. Ég hef staðið hérna að blega áður. En það nú eins og þannig að mikilvægi upplýsinga það verður seint ofmetið. Í nútíma rekstri og það sígilt að fólk telur sig ávallt skorta upplýsingar og gang mála og ég tala nú ekki mikilvægar ákvörðin. Þetta sígilt efni öllum stöðum og við heyrum þetta alltaf, það vantaði upplýsingar og ég var óupplýstur. Og það líka rétt sem að segir í kynningu hér með þetta málþing að Jón Baldvin hafi verið einn þriggja starfsmanna sem voru ráðnir til beggja spítalana í Fossvoginn og hérna við Hringbraut. Hinir voru Ólöf Erna Adamsdóttir sem hérna, hjálpar hella mín í mörg ár og svo sá sem hér stendur. Þetta var nú liðið sem var ráðið til spítalana. Ingibjörg hefur talað hér svolítið sameiningu spítalana og svona pólitíkina sem lá þar á baki. Mér fannst hún að fara fljótt yfir þetta, gera lítuður átökum og ágreiningi. En látum það líka illa hluta. En sameining tveggja spítala, mér liggur við að segja þriggja, því áhrifa landakots gæti líka, ekki alveg einfalt mál eins og stendur hér og spurtir Í janúar 1999, þegar ég kom til starfa, þá tók starfsfólk spítalna mér af kurteisi en skiljanlega með nokkuri varfærinu og efasemdum. Sendiboði hvers var hann? Heilbrigðisráðherra, fjármálaráðherra
og hvernig mátti forða því að nýju forstjórinn setti spítalan hreint upp á kant. Ingibjörg sagðist ekki eiga dagbækur, hann ekki skrifa dagbækur og saknaði þess en ég gerði það nefnilega. Og mér margt flaug í huga eða flaug í líki í gegnum kollin á nýja forstjórunum á fyrsta degi í nýju starfi og í dagbók mína 3. janúar 1999 þá skrifaði ég eftirfarandi. Alveg tekið nákvæmlega svo stendur. Nýtt ár, nýtt starf. Við Ólöf Erna vísiteruðum skrifstofu RSP fyrir hádegi og nutum góðra veitinga starfsfólks hádegið hittu við stjórnendur SHR í Fossvogi og áttum með þeim góðan fund en varkárni leyndi sér ekki á þeim bæ. Svo kemur í gæsalöpum yfirtaka. Sameining. Óráðlegt. Skortir rök. Og fleira þessu líkt. Sumir höfðu rök, aðrir ekki eða allavega léttvægari. Og það fer ekki milli mála að það verður mikil list að halda jafnvægi á þeirri línu sem samstarfið milli sjúkrahúsan er. En vonandi texta, alla vega engin ástæði til þess að ætla annað á fyrsta degi starfi. Þetta svona var þetta skrifað. En ég verð að skjóta því hérna inn að þegar það var nú afráðið, engin var búin að sjanghæja mig í þetta starf. Þá gerist það að ég held að hafa verið jafnvel Már. Hann boðið þeim að fund nokkrum dögum áður ég byrjaði. 28. desember í Maria, þá var fundur í Fossvogi og ég fekk fundabóð að koma þangað en ég átti ekki heimagengt úr fjármálaráðuneytinu þá. Tíminn fram yfir mitt á 1999, fyrst ári sem sé, fór æði mikið í að kynnast þar sem er beggja spítala. Og sannfæra starfsfólkum að ég væri í þeirra liði og myndi tala fyrir umbótum og auknum fjármunum til spítalans. Það var samstarfsráð spítalana starfandi á þessu ári og þar sem mál voru rökrætt en ákvarðinu var mjög erfitt að taka. Það var einhver þrjú mál sem eru mjög minnist staði frá þessum tíma og reynt var að ná fram. Eitt var að sameina endurhæfingadeildir, annað var að sameina æðaskurlækningadeildir og það þriðja var að koma í gegn nýjung sem var beinmergsflutningur. Nýjung kom ekki, það var ekki verið að sameina, það var að taka það upp. Og jafnvel þótt menn væri nú sammála skynsemi sameiningardeilda og áhugaverða nýjungar, þá fór öll orka fólks í ágreiningum hvar sameinaðri starf sem ætti að koma fyrir og hver ætti að stjórninni. Stjórnan eða þessi samstarfsnefnd spítalana, hún var því, gat ekki tekið ákvarðunar og stundu var það þannig með stjórnanefndina, þar vildi ekki taka ákvarðunar vegna þess að það raskaði þá ró hinna stjórnanefndarinnar. Og endanum voru það yfirlæknir þessara eininga sem ég nefndi á þann sem tók af skarið. Og stuttu breytingar og ég kann þeim ævarandi þekkir fyrir það. Hér hæfir líka nefna að sameining fjölmargra deilda spítalanna og eininga tilfærslur starfsemi eða jafnvel lokun deilda var allt unnið af fagfólki starfsmönnu spítalans sjálfs. Það var sáralítið leita til utanakomandi aðila reyndar í einstakamálum þegar að mest á reyndi þá fengu útlendamenn til landsins til að leggja okkur ráð hvort það væri betra að gera svona eða hins einn. Og þá fjallust menn yfirleitt alltaf á þá niðurstöðu. Ýmsir áhrifamenn á sjúkrahúsunum trúðu ekki að á sameiningu þeirra yrði og unnu leynt og ljóst gegninni. Í ályktun var send til forsætisráðherra Davíðs Oddssonar sem Ingibjörg nefndi hérna á þann, vinar síns, í lok október 99. Það sem eindregið varað við þeirri fyrir ætlan, heilbrigðis- og tryggingamálaráðherra sameina sjúkrahúsin í Reykjavík og aðrir gengu fyrir ráðherra og alþingismenn og vöruðu við þessari ákvörðun ef yrði tekin.
Ljóst var að ekki yrði komist áfram með umbætur og hagræðingu í resti spítalans án skýrrar ákvörðunar sameiningu þeirra eða ekki. Hér þess að geta að fjármálaráðuneytið var minnugt þess að voru 1998, takk ég eftir í, 98, gaf Vaffesó ráðgjöf út skýrslu þar sem talið var að með sameiningu spítalanna mætti hagræða svo munaði og fullyrti að það mætti spara 411 ársverkum. Og þetta var fjármálaráðuneytið glemdi þessu ekkert. Þegar á ári 99 leið var ég tíður gestur á skrifstofu heilbrigðisráðherra Ingibjargar og mælti eindregi með því að ákvörðun yrði tekin af eða á sameiningu spítalanna. Það var alveg ómögulegt að ná nokkru máli fram við ríkjandi aðstæður. Á sameiginlegum fundi allra sjúkrahúsanna í landinu, þá haustið Norður og Akureyri, sagði ég að yrði ekki tekin niðurstaði í þessu máli, þá hefði ég ekkert að gera hérna. Og ég nú ekki að segja að þetta hafi hrifið, en það var tekið eftir því. Ákvörðunin sameininguna, hún var allavega tekin þannum haustið og Ingibjörg þekkir það manna best að það voru lögð fram frumvörp í minnisblöð og frumvörp og gefið síðan út reglugerð sem sagði þetta, hvernig þetta ætti að vera, sem sé ein stjórnarnefnd, eitt forstjóri og ein framkvæmdastjórn. Og eftir að þetta var komið þá var verkið náttúrulega fyrir þessa aðila að vinna úr. Og þá kem ég úr hverju var að vinna. Leiðaljósið við sameiningu sjúkrahúsanna var að koma upp háskólasjúkrahúsi sem stæði undir nafni. Og stöðugt var mynd á þrítætt hlutverk háskólasjúkrahússins, það að þjóna sjúklingum eins vel og við kunnum og höfum efni til. Í annars stað hafa ávallt í huga að sjúkrahúsið kennslustofnun fyrir allar heilbrigðisstéttir í landinu og þannig þetta ennþá. Og það þriðja sem að við heldum stíft á lofti var að efla vísindastarf hvers konar og hvers konar þekkingaröflun sem órjúvanlega þátt í þessu. Og þessu var alltaf haldið stíft á lofti hvar sem tækifæri gafst til. Og við þessa grunnhugsun var víðtækur stuðningur í spítalanum og reynt að fylgja hann eftir því sem við gátum. En verkefnin voru ótal mörg til að ná þessu og ég ætla bara að tipla hérna nokkrum. Mikilvægast var það sem Ingibjörg nefndi hérna áðan, það var að koma nýbyggingun í höfn. Og við þekkjum öll þá sögu, ég þarf ekki að rekja hana. Annað var að það þurfti að skýra og skerpa samskipti milli spítala og háskóla og raunar allra menntastofnana sem menntuðu heilbrigðis starfsmenn. Það voru lausatök á þessu. Ennfremur þurfti að finna og gera samanburð á þeirri starf sem þess að hérna var unni. Við erum að finna okkur einhvern viðmið. Það gengur ekki bara að segja við sem bestir eins og var menn sögðu oft. Og það þurfti þá að finna spítal út í heimi til þess að gera það. Og ýmislegt var skoð og það má alltaf deila hvað er gott og hvað er ekki eins gott í því efni. En þetta var reynt að gera. Eitt end sem var haldið á lofti, það var að við erum að efla sérgreinarnar. Það líkillinn að góðum lækningum, að sérgreiningarnar séu öflugar. Og síðan vil ég nefna svona að síðustu að við viljum koma betra lagi og ýmislegt sem lítur að vísinda starfi og gera því herrindur höfði. Allt eru þetta viðfangsefnin. Og eins og þið getið ímyndað ykkur, voru skipta skoðanir leiðir að þessu markmið, það snerist sameining spítalanna. Öll þessi mál hafa þróast á þeim 25 árum síðan sem liðin eru frá sameiningu sjúkrahúsanna og munu enn án efa enn halda áfram að eflast og þau verða skoðanaskipti, ég trúi ekki öðru. En ég nefndi þetta 25 ára ammæli sameiningarspítalanna líka og stofnfundur Landspítala Háskóla sjúkrahús var haldin 16. maí árið 2000
Sá fundur var fyrst og fremst hvatning til starfsmanna til sameiginlegs átaks um öll á öllum sviðum. Og mér þykir mjög merkilegt og gott framtak hjá upplýsingateymi spítalans að setja stofnfundin inn á spítalavefinn. Og þegar bara geti farið þar inn og hort á þennan fund sem var haldin upp í borgarleikhúsi. Þar voru ýmsir ræðumenn og sumir sem eru hér. Ingibjörg talaði þar og ég talaði þar og fleiri. En í lok dagskrár þess fundar söng spítalakórinn vorvísur á sameiningadögum eftir Pál Ásmundsson. Hann var yfirlæknir þá hér, Pál. Pál fagnaði nýræðisammæli núna fyrir örfáum dögum. Og Páll sagði svo í hérna vorvísum Lóan sér leikur í lofti með dyrrum dý stór landsinn komin á kopp kýrnar nú taka hopp Hann sagði meira Saman ef stöndum sterk stolt rækjum okkar verk sameining sýnist mér góð sjúklingum landi og þjóð. Einn veigamikill þáttur í umróti sameiningar var að efla upplýsingastreymi til starfsmanna. Öll þekkjum við að rangar eða engar upplýsingar geta borið feigðina með sér. Reynt var að bæta og fylgja því boðurði að upplýsingar hvaða nafni sem nefnast Þar bærustu reglilega, Jón hefur nú nefnt þetta, þar varu áreiðanlegar, þar varu aðgengilegar og áhugaverðar. Þessu var reynt að fylgin svo hægt var. Ráðning fréttafulltrúa, fréttastjóra, sem hefði kallað samskiptastjórar í dag, var strax ofalega bögi. Blaðafulltrú, eins og þeir voru kallaðir einu sinni, hann hver ekki niður vandamálin að hann getur haft áhrif á gang þeirra jákvæð áhrif á gang þeirra ég leitaði fyrsti mann sem ég var málkunnugur Atla Rúnars Halldórsson og þetta allt í ættinni heyrið hann afþakkaði gott boð sagðist ekki fara í þessa ljónagryfju En hann taldi sig vita manni sem hentaði í starfið, honum bróður sínu Jóni. Og ég segi hvílíkur happa fengu fyrir spítalinn að fá Jón Baldin til starfa. Jón aftók strax við ráningu að koma fram sem talsmaður spítalans, taldi fagfólkið hvert á sínu sviði best til þess fallið. Í upphafi fundar gerði Jón Baldvin grein fyrir ýmsu sem að hefur áunist hér á þessum 25 árum og ég þarf ekki endurtaka það. Ég hef engu við það að bæta nema kannski einu. Jón hefur samið og lesið yfir ógrinni efni starfsmanna þar á meðal mín og hann hældi okkur forstjórunni hérna á þannig svo mér. En vandvirkni í öllu sem Jón lætur frá sér er við brugðið. En þann dag í dag læt ég ekkert frá mér fara að þess að Jón hafi litið það augum og hann er æviráðinn. Í lok þessu spjall langar mig að segja að ég hef ekki starfað á öflugri og áhugaverðari vinnustað en Landspítalnum. Skoðanir skipti fólks er heilbrigðisvottur og af slíku nóg af spítalanum. En það sem líka styrktarmerki að þegar mál hafi verið rædd til niðurstöðu ágreiningu settur niður. Það skiptir mjög miklu mál og þakka okkur kjærlega fyrir. Þið eru margs vísari, en núna ætlum við að vinda okkar kvæða aðeins í kross. Við erum búin að tala um spítala hlutan og við ætlum að tala aðeins um fjölmiðlun og svo miðluna hlutan. Og okkur datt í hug að fá Björgu Evu Erlendsdóttur, sem var samstarfskona Jóns á Ríkisútvarpinu,
sagði fréttir af heilbrigðismálum eða reyndi að minnsta kosti. Varstu ekki einhvern tíma formaður félags fréttamanna líka? Jú, jú. Já, var formaður félags fréttamanna. Það var Jón farinn. Þá var hún þessi óþolandi sem var hérna mæta með mikrófóninn framan í ráðherra og eitthvað annað slíkt. Hún tók það líka til sín. Já. Það verið að slíðra sverð. Það verið að slíðra sverð. Og hérna og hún ætlar aðeins að tala fréttir sem eru sagðar og ekki sagðar og í dag, ég ætti að taka sérstaklega fram framkvæmdastjóri Landverndar tók nýlega við því starfi Björgu, ekki svo vel Sko, mér fannst þó nokkuð sérstakt að vera beðin að koma í svona boð á spítala til þess að tala Jón Baldvin sem ég hef nú kannski ekki séð mjög oft á síðustu 25 árum Samt á ég svona mynd í huganum af honum og Magnúsi Péturssyni saman að ganga Eiríksgötuna. Því ég hitti þá mjög oft og þegar ég hugsa alltaf þá sem bara eina heild, þannig ég skil vel að hann sé æviráðinn og bara veit að það satt. En fyrir mjög löngu síðan þá fekk ég vinnu á fréttastof útvarsins og víkur þá enn einu sinni sögun að Atla Rúnari því það var ábyggilega í gegnum hann vegna þess að Hann var áskrifandi að klassekampen því góða blaði í Noregi þar sem ég hafði unnið. Og ég held ég hafði verið ráðum þess vegna, ég veit það samt ekki. Mér fara grunar það. ok, en allavegana þá hérna var allir alltaf að íta að mér klassekampen þegar ég var komin á útvarpið. Og ég veit ekki hvaða álit Jón Baldvin hafði á klassekampen. En ég veit hins vegar að hann var mjög góður yfirmaður og vinnufélagi á fréttastofunni. Og svo var hann svo rólegur og miða við hina fréttamennina sem voru margir ekki rólegur, Kári Jónasson var reyndar alveg rólegur líka, en mjög margir voru það ekki og svo höfðu þeir engan áhuga á heilbrigðismálum, flestir. Þetta var eiginlega þannig þegar ég kom hana fyrst þá leist mér mjög illa á flesta, nema Kára og Jón Baldvin. Ég var ekki alveg viss með alla, hann var svolítið vígalegur líka. Af því að það sátu þarna ólega margir mjög fyrirferðamiklir náungar og reyktu og svo vissu þeir allt sem var vert að vita í samfélaginu og það var þá náttúrulega allt saman bara sjávarútveg, stjórnmál og vinnudeilur. Og þetta urðu daldið mikið svona æsifréttir og settu upp hamfararöddina til dæmis ef einhver vegur hafði farið í sundur í rigningu og komið þeir svona einað, alveg ótrúlega æstir. Nema Jón Baldvin, hann var aldrei æstur. Hann bara æstist hvorki á því né öðru og svo það sem var óvenjulegt við hann var að hann hafði áhuga á alls konar fréttum. Jafnvel þótt það væri svona púkaleg mál eins og heilbrigðismál eða skólamál sem að flestum hinna fannst bara ekkert varið í. Af því það var svo mikið forstjóra og svona. Og svo hérna þegar ég kom þarna inn og búin að vera í 15 ári í Noregi og þekkt ekki nokkurn mann, þá sátu þeir þarna þessir reykjandi kumpanar og þeir kölluðu alla forstjórana með gælunöfnum. Bara svona til að sýna hvað þeir þekktu þá vel. Gulli hérna í... Mér varst það rosalega stressandi því að þegar ég var í blaðamennsku í Noregi þá bara mátti það ekki. En sem sagt, í staðinn fyrir að slást við þessa menn að flytja fréttir af vinnudeilum og sjávarútvegi, þá fór ég að svona reyna bara að flytja fréttir af heilbrigðismálum þótt ég vissi ekkert það. Ingibjörg við veit það réttilega. en það var bara að því þar var pláss, það var enginn að keppa við mig það. Þannig að ég fór að ná í fréttir og þá voru þetta fréttir þar, en það voru hins vegar, bæði var lítill áhugi, engin þekking, og engir upplýsingafulltrúar, neinstaðar. Þannig að ég hringdi bara í Ingibjörgu Pálmadóttur og fyrir hennar og eftir mann hennar bara á hverjum degi, oft að dagstundum. Hún var hún mjög leið á því. Þannig ég veit að mjög margar fréttir af heilbrigðismálum enduð á því ekki náðist í Ingibjörgu Pálmadóttur í dag. og hún hefur nefnt af mig áður. En ég átti ekki vona því þótt að Jón Baldvin hafi haft meiri áhuga á heilbrigðismálum en flestir fréttamenn að hann bara færi frá okkur og færi í þetta. Ég hélt hann alltaf að vera fréttastjóri og mér leist nú eiginlega bara frekar vel á það af því að hann bara, já ég bara bjóst við því, en svo bara fór hann. Og svo endaði með því að ég fór bara líka og við fórum mörg og flest og nú ég líka búin að prófa að vera annars hinum megin eins og Ingibjörg
og ég fer í viðtöl og þá alltaf sagt já, já nú eru þið þannig landverð á móti rafmagni og þið viljið bara fara inn í moldarkofana aftur og þið eru á móti framförum og hagvexti, svona byrja viðtölin og ég skil alveg að maður getur orðið smá pirraður. Þannig að, en þá veit ég líka að lausnin góður upplýsingafulltrúi. Þannig að Jón Baldvin, það laust starf hjá landvernd. Þú getur bara komið þangað hvena sem Og svo í lokin þá á ég eina mjög heita ósk, mjög langar í hlaðvarpsþátt með Ingibjörgu Pálmadóttur og Jóni Baldvin til þess að krifja þennan tíma alveg til mergjar. Takk fyrir mig. Þakka fyrir þetta innlit í hérna, þá tíma og nútíma, Björg Eva. Það vill svo til að Landspítali sko á sín eigin hlaðvarpsrás. Þannig að það aldrei að vita nema við bara látum þetta gerast á sig. Erum við ekki bara, við bara ítum á rekk. Það hérna, þið vitið að því. Þú ert komið starfstilboð, þú íhugar það og kannski bregst við því aðeins síðar. Svona mjög gott að koma með inn í hérna starfslokaboð, mjög svona eðlilegt. En nú ætla ég að bjóða Andra Ólafsson, samskiptastjóra Landspítala velkomin. Hann ætlar að tala miðlun Landspítala 25 árum eftir spítalapúlsin. Ekki? Var ekki spítalapúlsin? Já, gerðu svo vel. Komið sæl. Ég ætla aðeins að segja ykkur frá áskorunum og verkefnum okkar í samskiptateyminu núna þegar Jón Baldvin að skilja okkur ungana eftir í hreiðrinu og verkefnin eru mörg og þau eru flókin og þau eru krefjandi en þau eru fyrst og fremst skemmtileg og þau eru mikilvæg og mér langar til að byrja með að segja ykkur og svona reyna að ramma kannski inn þessa áskorun sem við stöndum svolítið frammi fyrir í dag 25 árum eftir að Jón Baldvin hóf störf á spítalunum, þess að margt hefur gerst og breyst á þessum tíma. Ég með smá dæmisögu sem svona rammar inn áskorunarnar okkar í dag. Hérna sko blautur draumur upplýsingafulltrúans. Við vorum að kynna afkomu spítalans á síðasta ári og þetta var nú bara nokkuð gott hjá okkur. Spítalin rekin innan fjárheimilda, þjónustu tengd fjármögnun sannar gildi sitt og það meira svo Stefán Einar Stefánsson sem skrifar fréttina sem nú alla jafna frekar gaggrinninn á opinbera rekstur. Runólfur Pálsson fer í kjölfari í viðtöl og það nánast eins og við höfum skrifað þetta sjálf sem við gerðum reyndar að einhverju leiti. Það annað mál, afköst á spítalanum jukust, gert án þess að fjölga starfsfólki, valdi dreift með nýjum stjórnendum. Þetta náttúrulega allt eins og best verður á kosið. Runólfur fer síðan í viðtal hjá fréttastofu útvarpsins eða RÚF og kemur þar inn að þessu öllu náttúrulega fyrst og fremst framlagi starfsfólksins að þakka og þá bara tími fyrir okkur í samskiptateyminu að fara á barinn og fagna góðum árangri og skála fyrir velhæfnu spinndoktor starfi en á sama tíma á vísi.is er náttúrulega þessi frétt hér. Og þetta svolítið kjarnin í þessu sem við erum að fást við í dag. Og hér kona sem beið í viku eftir aðgerða og ökla og ég get eiginlega lofað ykkur að það voru fleiri sem lásu þessa frétt heldur en fréttirnar sem birtust af góða afkomunni og framlagi starfsfólksins. Vandamálið við þetta og fleiri fréttir af þessum toga er að við upplýsingafulltrúarnir Við komum hvergi nærri að þessu. Hér bara skrifað upp úr Facebook-statusum. Og það náttúrulega stóri munurinn og það stóra sem hefur breyst á þessum árum frá því að Jón Baldvin tók til starfa fyrirferð samfélagsmiðlana í samfélaginu í dag. Allar þessar fréttir sem ég hef sýnt ykkur hérna eru koma upp úr Facebook-statusum einstaklinga sem hafa ekki nægilega góða upplifun af þjónustunni. Fréttin síðan tekin upp úr Facebook status og það engin fréttastjóri eða ritstjóri sem kemur eitthvað að málum. Þetta bara birt blákalt, engin símtöl tekin og það var nú góður maður í stjórn spítalans sem spurði með þessum daginn þegar við vorum að ræða þetta hvort það væri ekki hægt að eiga kannski betra samtal við ritstjórnirnar við fréttastjórana áður en svona nokkuð færi loftið. Ég sé hérna nokkra
ég sé hérna þungavitt að fólk að fréttastofu útvarpsins hérna í gamla dag fyrir einhverjum árum síðan þá hefði kannski svona mál hefði farið til Kára Jónassonar og hann hefði vegið og metið já þú þarft kannski að hringi þennan og spyrjum þetta og fáum þessar upplýsingar fram í dag virkar þetta ekki þannig í dag er þetta bara tekið blákalt birt á samfélagsmiðla kommentakerfin fyllast, fólk dreifir og við erum bara í nauðvörn og þetta er heldur betur áskorun fyrir okkur í dag en við verðum að reyna eins og við getum að að segja söguna og útskýra fyrir fólki hvernig hverja staðreyndir málsins eru þannig að þetta verði ekki svona einhliða og okkur hefur tekist það í mörgum tilfellum hér til dæmis umræðu mál sem við þekkjum og tengist náttúrulega bráðamáttökun það blessaði fráflæðisvandi í sko orðskýringum Jóns Baldvins hérna áðan þá myndist hann nú ekki á því hvort að hann hefði fundið upp á orðinu fráflæðisvandi en það orð sem hefur verið notað starfsemi spítalans í langan tíma en við erum til dæmis að reyna að breyta þessu við erum að tala að ef ekkert verður að gert þá verður spítalinn bara stærsta hjúkrunarheimili landsins og nú það þannig einhver einasta skipti sem hringdir og spurtur biðin á bráðamóttökunni þá tölum við ekki um bráðamóttökuna þá tölum við bakdyrnar og tölum við allt fólki sem ekki að fá réttu þjónustuna á réttu staðnum og þannig vonandi hægt og rólega getum við haft áhrif á umræðuna en svo það náttúrulega hitt með samfélagsmiðlana og þó að þeir setja okkur stundum í erfiða stöðu eins og dæmi hérna ánann sýndu þá gefa þeir líka okkur tækifæri og þeir gefa okkur tækifæri til að miðla okkar eigin sögu, millilega laust út í samfélagið og oft með góðum árangri og við erum nokkuð dugleg við þetta á spítalanum að taka viðtal við starfsfólk segja frá nýjungum, umbótum og góðum árangri og við finnum það líka að þegar við gerum það að svoleiðis fréttir fara á flug á samfélagsmiðlunum við reynum líka að vera strategíski í þessu hvaða fréttir eru við að segja og hvenar Og hér dæmum umfjöllum sem byrtist í ríkisútvarpinu nýlega í þættunum Kveik sem var að mörguleiti erfið fyrir okkur og starfsfólki sárnaði. Því fannst máli vera hallað í umfjöllunni og þetta fær á starfsfólk. Neikvæð umfjöllunum starfsemina særir oft bara stolt fólks sem finnur til sín og er stolt af starfinu sínu. Og þá stígum við inn og reynum að finna hvað það í starfseminni sem við getum fjallað sem getur kannski aðeins vegið upp á móti þessari neikvæðu umfjöllun. Í þessu tilfelli var það taugadeildin og þjónusta við slagsjúklinga. En það vill nú bara þannig til að hjúkrunarfræðingarnir á taugadeildinni hafa fengið sérstök verðlaun frá evrópsku slagsamtökunum fyrir framúrskarandi þjónustu. Og þá förum við þarna inn með ása myndatökum manni og tökum viðtal við starfsfólki og ég veit ekki Sko, svo gerist bara stundum svona, fá 133 deilingar og fullt af fólki sem sér og segja, ok, þetta nú kannski allt í lagi. Þetta ekki kannski alveg svo svart og hvítt og það eitthvað sem við reynum að gera mikið af. Svo það eitt í þessu sem mýtur og narratífur og það þannig með spítalan og það hefur kannski alltaf verið þannig, ég veit það ekki, en það eru ákveðnar mýtur í þessu samfélagi og það eru hreinlega bara öfl í þessu samfélagi sem gera það bara markvist að tala niður starfsemina hvort þessi í pólitískum tilgangi eða með vonum fjárhagslegan ávinning einkaaðilarnir þeir náttúrulega eru miklu duglegri vinna miklu hraðar og betur og hér fréttum að liðskiptum hafi fjölga og engin gert fleiri liðskipta aðgerðir heldur en einhvers konar einkaaðili Svo það líka spítalinn sem svo fyrirferða mikill og stór í nýsköpunar umhverjum og flækist bara fyrir, hann svo svefa sitt og stundum eins og segir þetta í pólitísku tilgangi, stundum þetta frá einstaklingu sem eru í rekstri og eru að leita sér að einhverjum ávinningi og við þurfum að vera sérstaklega meðvituð þetta og reynum að vera það og svara og stíga inn í þessa umræðu til að leifa þessi narratífi ekki að taka algjörlega yfir. Þegar það ekki þannig að flest liðskipti hafi verið framleitt út í bæ. Þið voru flest á spítala og bara rangt farið með í fréttinu sem sýndi ykkur á hann. Þá verðum við að grípa boltan og leifa þess ekki að ganga svona óátalið. Og svo það þannig að spítalinn mjög öflugur
og hefur verið sérstaklega öflugur á síðustu árum í samstarfi einmitt við nýsköpunar umhverfið. Hér lítil frétt fyrirtæki sem spítalinn vinnur með sem heitir Tíró og að þróa sjálfvirkan talgreini. Þess að áður fyrir var það þannig að læknar diktöruðu í diktafón, sendu svo spóluna í pósti til læknarritara sem tók spóluna umslæginu, skrifaði dikteringuna upp og sendi svo tilbaka. En með talgreininum diktir að læknirinn beint inn í tölvu og tölvan breytir því texta. Og þetta þróað með nýsköpunarfyrirtæki og við þurfum og gerum mikið því að lyfta upp þessum sögum sem sína mítan og narratífan ekki alltaf rétt. Og hér fleiri dæmi það að við erum að funda með nýsköpunar fyrirtækjum Landspítalinn var nýlega valið nýsköpunarfyrirtæki ársins. Hvorki meira enn í minna. Og þetta það sem við erum svolítið að gera í dag og fást við að fara inn í starfsemina, finna góðar sögur, finna dæmi gott starf, þar sem ávinningur hefur náðs, þar sem umbætur hefur náðs, þar sem umhyggja sýnd í starfseminni og miðla því út. Og við finnum að það mikill velvilji með spítalanum. Við finnum að þegar við deilum þessum fréttum að fólk vill fá tækifæri til að þakka fyrir sig, hrós okkur og segja frá því að þegar ég sjálf lenti inn á spítalanum fekk ég góða þjónustu. Og þetta allt dæmi sem við sem sýna það að svona fréttir og svona umfjöllun fær góðar móttökur. En að síðustu langaði mig samt að segja að við erum líka og viljum eiga eins og Jón Baldur talaði á hann gott samstarf við fjölmiðla. Við tökum því fagnandi þegar fjölmiðla hringja til þess að biðjum upplýsingar þó að fyrirspurnirnar séu erfiðar og þó að málin séu flókin og jafnvel þung fyrir okkur. Meins að við vitum alltaf að það betra að eiga tækifæri til þess að svara, til þess að útskýra, til þess að biðjast afsökunar, til þess að viðurkenna mistök eða segja okkar sögu. Þannig að ég ætla ekki að hafa þetta lengra í bili og þakka fyrir góða þögn. Takk fyrir þetta, Andri. Næstan ætla ég að bjóða Runólf Pálsson, forstjóra Landspítala og hann ætlar að tala hafa með rosalega langan titil. Runólf, gerðu vel. Takk fyrir þetta. Ránægilegt að vera hérna með ykkur og fagna þessum tímamótum með Jóni. Þetta langur titill og ég 10 mínútur til að gera honum skil. Markverða breytingar eru náttúrulega gríðarlega margar. Markverðasta breytingi var náttúrulega sameining spítalana. Það gefur auðvitað. Ég meina, það var ótrúlegt hvað þetta reyndist erfiður róður eins og var lýst hérna. Ég meina, ég náttúrulega var nýkomin heim frá Bandaríkjunum eftir margra ára dvöl þegar að þetta átti sér stað, þannig að fyrir mér þá bara blasti við að sko spítalarnir voru svo smáir í Reykjavík og hérna erfitt að þróa þessa sérhæfðu læknisfræði sem að var í gangi út allan heim með á þeim vettvangi sem að þá var og eina leiðin í raunin að stíga þetta mikilvæga skref og við þetta þurfti nýja spítalabyggingu og kannski það það sem að hefur gert þetta erfitt í rauninni það hvað það hefur tekið langan tíma og líka hitt að þrátt fyrir sameininguna þá eimir ennþá eftir af og haldið ykkur nú fast sko Hringbraut og Fossvogi og Landakoti og svo framvegis en það önnur saga en ég ætla að stikla hérna á stóru og svona aðeins að koma inn á kannski fáin mál en þetta fyrsta áskýsla hins nýja háskólasjúkrahús sem og það búið að lýsa hérna stoppfundinum þar sem að vorvísur á sameiningardögum og þær eru raktar þarna í áskýslunni en það var fleira athyglisvert þarna meðal annars að það var fjallað það var vandi varðandi sko fólk sem að þurfti hjúkrunarrými sá vandi var fyrir hendi á þessum tíma líka og það voru þarna verktakar sem voru fengnir til að reka hjúkrunardeild og gistirými sjúkrahótels var fjölgað en það var líka athyglisvert að það var fjallað rúmafjölda spítalans og skráð rúm á legudeildum árið 2000 voru 1260 og 18 til viðbótar á bráða
slysa á bráðamóttökum. Í dag rúmafjöldin 650 og en samt sem áður var þessi vandi. En þetta náttúrulega endurspeglar þessa gríðarlegu framfæri sem hafa átt sér stað á þessum aldarfjórðungi að þjónustan hefur fæst svo mikið yfir í göngu og dagdeilda form og sérhæð þjónusta, hún langstæstum hluta veitt þannig í dag. Þannig að ég aðeins hættur að við værum ekki endilega á góðum stað, ég segi ekki endilega ef að við værum ennþá með sjúkrahúsin tvö eins og þau voru árið 1999. Magnús kom aðeins inn á sérgreinar lækninga. Auðvitað var þetta líka vandamál. Við vorum alltaf með þessar stóru sérgreinar á báðum sjúkrahúsunum í Reykjavík en sérhæfingin var að þróast mjög ört og það voru undir sérgreinar og það var kannski stakur sérfræðilæknir sem hafði þá reynslu og reynslu og þekkingu að það var erfitt að standa fyrir þróun starfsemi, víðtækri starfsemi á vegum sérgreina. Fæðingin var hins vegar ekki létt vegna sem ég man eftir því að það voru margir reyndir læknar sem að voru svona einhvern veginn að streitast á móti einhvern veginn og það var erfitt að finna mér hvernig átti að útfæra þetta og það vill hann til að ég var í læknaráð á þessum tíma og ég man ekki betur heldur en að á endanum hafi grasóknir þar unnið þetta miklu leiti með Magnúsi og Jóhannesi Gunnlaugssyni sem að var lækningafóstur á þessum tíma og svo endanum var þetta samþykkt en það var held ég ekki fyrir en gott það var 2006 eða 2007 sem að það var yfirlýst á endanum þetta mörgum árum eftir sameininguna. En þetta var mjög mikilvægt skref að stíga og við höfum byggt á því náttúrulega allar götu síðan. Það voru náttúrulega stórstígar framfæri sem áttu við staðum og stór skref þar sem að var farið í áttir sem að við höfum ekki fengist við áður eins og að flytja ígræðslu nýrna og svo stofnfrumum með þeir til landsins. Þetta var 2003 sem að var bara tekin ákvörðun að gera þetta og margir töldu að þetta væri algjörlega óraunhæft vegna smæðarinnar. Forsenda var náttúrulega svo, sameiningin var forsenda þess að vera þetta að gera svona hluta mínumati og þetta gerði að verkum að það var ráðist í fyrstu nýrnægjastuna annan desember sama ár og lifandi gjafa og þetta hafði miklar afleiðingar líka þetta hafði áhrif á ýmsa aðra þætti starfseminna sem var þætti sem voru nauðsynlegir til að þetta verkefni gæti gengið smurðulaust fyrir sig og núna á síðasta ári þá voru 20 ár liðin frá þessari fyrstu ígræðslu í desember síðastliðnum þarna fyrsti þeginn Harpa Arnþórsdóttir og bróðir hennar Eiríkur sem gaf henni nýra en þið sjáum hérna fjöldi þessara aðgerða fram að deginum í dag 186 ígræðslur og 2019 var byrjað að gera ígræðslur frá látnugjöfum líka. Það eru þetta 28 síðan þá. Forsetna fyrir þeim eru líffæragjafir frá látnum. Það var verkefni sem var fór á stað hérna á Íslandi 1992 eða 3 maður réttir að voru sett lög líffæragjafir sem að byggja upplýstu samþykki. Við vorum árum saman með mjög lága tíðni líffæragjafa hér og áttu svolítið undir högg að sækja að fá líffæri frá látnum að gerðna þá gerðar fyrst í Kaupmannahöfn og svo í Gautaborg en ég held að þetta stóra verkefni að flytja nýrnaígræðslunar heim hafði áhrifvarandi ígræðslur annara líffæra en líka á líffæragjafir og það var unnið mikið starf á þessum árum sem í kjölfæri fylgdu að reyna efla það hér og fjölga líffæragjöfum. Og þetta skýrslu frá Sahlgrenska háskólasjúkrahúsinu sem okkar samstarfssjúkrahús í dag og þar kemur fram að við höfum síðust á leitt Norðurlöndin á þessu sviði með hæsta fjölda gjafa á íbúa fjölda og það búið að vera í nokkur ár þannig að það ekki bara einhver sveifla eitt árið sem að ásýrst það hér vegna smæðarinnar heldur hefur þetta verið svona. Nú, þáttur í þessu líka breyting á löggjöfinni 2019 þegar að lögunum var breytt í ætlað samþykki og þar ákveðin tenging við fjölskyldu Jóns því að við vorum í samstarfi með landlæknisembættinu að kynna þessi nýju lög og sá sem fékk það verkefni að leiða kynningastarfi var með títtnefndur hér, Atli Rúnar Halldórsson. Þannig að ég má til með að sína þetta mynd af bræðrum hérna.
og hérna Helga má líka bróðir þeirra og þeir eru hér að gæða sér svartdælingar hérna gæða sér á þjóðlegu mat sýnist mér sem er bara vel við hæfi. Þannig að sporin liggja víða en auðvitað eru margar aðrar nýjungar sem hafa verið innleitar hérna mjög áhugaverðar sem hafa gengið mjög vel eins og þessi þetta snemmkomna ígrip við heilaslagi með æðaþræðingu og brotna með sega það gengið mjög vel og þar hjálpar okkur náttúrulega stuttu vegalendir aðgerða þjarki meira sig í skurðlækningum að þá eru enn mikla framfæri þar sem þeir eru að draga úr áverka sem þeim fylgja þannig að það margt að nefna sama í hjartalækningum líka en svo að faraldurinn og þar stóðum okkur vel og nýlega kom í ljós að rannsók sem að OECD stóð fyrir sem að sýni bara einfalla fram á það að við vorum með næst lægstu dánartíðina á þeim árum sem að faraldurinn geisaði þrátt fyrir ýmis konar blaðaskrif á undanförnum mánuðum eða misserum um það að hér hafi ekki verið rétt haldið á málum að þá sýnir þessi útkoma glögglega að árangurinn hér var fram úr skarandi. Nú, það er alls konar áskoranir aðrar því að þetta er náttúrulega háskólasjúkrahús að við erum í rauninni stöndum fyrir stórum áskoranum varandi menntun heilbrigðisstarfsfólks og ekki síst lækna vegna þess að við höfum ekki í gegnum árin að þá náttúrulega hafa lækna farið erlendis í framhaldsnámi við þurfum á þeim að halda hér og nýliðunin sem við fáum á þann veg að hún að það sem við getum ófullnægjandi í dag. Þannig að við höfum ráðist í að einfaldlega að byggja upp fullt sérnám í helstu greinum læknisfræðinnar og til að mynda lyflækningum frá árinu 2020 og ég held að fyrir svona 10 árum síðan þá það hefði enginn látið sér detta í hug að við getum staðið fyrir því hér. En við gerum það samt því það nauðsynlegt og við höfum allt sem þarf og ein forsenda þess að hafa svona sameinað háskólasjúkrahús. Það ekki hægt að vera vísi. Við höfum líka lagt mikla áherslu á að eins og sjúkrahúsum allan heim að auka þáttöku sjúklinga, eiga auki samtal við hérna, sjúklinga og þeirra samtök til að reyna einhvern veginn að styrkja þjónustun á þann hátt og liður í því að hitta samtök sjúklinga og heyra svona hver er helstu áskoranir að þeirra mati og við þurfum að halda áfram þessari braut og það verður náttúrulega við sjáum það fyrir okkur í framtíðin að fólk verður miklu meiri þáttakendur í því sem verður að gera þeirri þjónustu sem verður að veita. Upplýsingatækni, stafræn þróun, stafræna lausnir, þetta verður lykil þáttur í framtíðinni en það skiptir gríðarlega miklu máli hvernig á því haldið. Ef ekki haldið rétt á þessum lausnum sem verður að innleiða, þá geta þær skapað vanda. Það geta skapað mikla vinnu fyrir starfsfólk. Þetta á að létta á starfsfólk, geta á að bæta þjónustuna, það tilgangurinn. En þetta getur hæðlega snúist upp í andverfu sín ef ekki rétt haldið á málum. En það hefur verið talað mikið eins og Andri kom stuttlega inn á að lausnir þetta finnist út í bæ, að sprota fyrirtækjum og öðrum. En kjarnin er samt sem var okkar eigin þróun. Því var mjög ánægilega þegar spítalinn fékk þessi velun auðvitað fyrirtæki ársins 2023 sem viðurkenningu fyrir þá vinnu sem hefur átt sér stað í gegnum árin og hér dæmi þeim sem appi, Landspítala appi sem að bæti þjónustu upplifu sjúklinga og hefur vakið athygli. En þegar við horfum til framtíðar þá náttúrulega eitt sem að blasi við og það að undanfarin 25 ár þá hefur verið að þróa þjónustuna innleiða nýjungar, auka sérhæfingu og bæta upplifun sjúklinga á alla mögulega máta. En áskorun framtíðarinn verður að þjóna öllum þeim sem þjónustu þurfa. Því að sá hópur, hann verður einfaldlega svo stór. Þjóðinni fjölgarvart, við erum með einhverja örustu samfélagsbreytingar sem finnast á Vesturlöndum með þessa myndir. Þjóðinni fjölgarvart, öldruðin fjölgar hlutaslega og mun hraðar heldur en í Örulöndum. Við sjáum hérna hvað hérna innflytjendum fjölgarvart og þeir eru orðin tæplega 20% af mannfjöldanum hér. Ferðamenn, 2,2 miljónir á búist við 2023. Þannig að þetta er áskorunin. Hvernig eigum við að geta annars allt þetta fólk og við höfum ekki mannaði. Þannig að við erum að ráðast í skipulagsbreytingar sem að meðal annars miða að því að geta aukið skilvirkni.
Það það sem við að kalla eftir á öllum sviðum. Við þurfum að geta aukið þá þjónustu sem við veitum með því fólki sem við höfum og það takmarkandi þáttur mannauðurinn og verður það. Þrátt fyrir allar þær leiðir sem reynt að fara fjölga nemendum í heilbrigðisvísindagreinum, við erum svo lánsum að það bara fjöldi íslenskra læknanema erlendis sem að stunda nám á eigin vegum þar og við ætlumst að sjálfsögðu til þess að þeir komi bara strax tilbaka og fara að starfa hér. Það alveg ekkert á vísun að róa í því frekar en öðru. Þannig að við erum að ráðast í skipulagsbreytingar og við erum að reyna að styrkja, að vera fréttir af því, styrkja stjórnunin í framlínuna sem þjónustan veitt. Það okkar áhersla í dag, ásamt því að þróa stafræna lausnir til að bæta þjónustuna og ásamt því auðvitað að sinna þeim nýjungum sem að eiga sér stað, rækta háskólahlutverkið. Það verið mikið rætt einstaklingsmiðaða þjónustu, stundum talað precision medicine. Það var fundur á við íslenskar erfðagreiningar núna seint á árinu að vera fjalla þessa nálguna sem verið að byggja á allskyns upplýsingum sem maður núna liggja fyrir fólk vera hans erfðaupplýsing. Þetta líka, útfærslan á þessu ekki einföld, en þetta það sem stemt að í framtíðinni að nýta þessa leið og við þurfum að tilengja okkur það, ásamt öllu öðru. Þannig að það að mörgu að hyggja. Sem betur fer, sjáum við nýjan landspítala að rísa og svona þegar það að klæða húsið utan að þá svona finnst mann þetta svona aðeins þokast áfram. Og það gerir það, en það ennþá allt nokkur ári að þessi bygging rísi, en ég hygg að það sé verk að vinna bara í heilbrigðisþjónustunni í heild, að skipulegja hana því að hlutverk spítalans verður að vera vel skilgreint í framtíðinni. Ég sé fyrir mér að verkefnin bara innan heilbrigðisþjónustunna verða það yfirgripsmikil, að ef ekki vel séð fyrir öðru, þá vitum við hvert straumurinn liggur. Og það ekki auðvelt að sinna öllum þeim verkefnum sem hvergi annars það hægt að annast á sama tíma og ef það hrúfast yfir okkur verkefnum að öðru tagi. Nú, á hinn bóginn, þá vitum við ekkert það gerist á morgun. Og sko, þegar við hugsum eldgosið á Reykjanesi, þá getur það haft alls konar afleiðingar sem að varða heilbrigðisþjónustuna og starfsemi spítalans, bæði á komandi mánuðum og til framtíðar. Þannig að það að mörgu að hyggja og ég ætla nú að láta þetta næja. Ég vil segja lokum að samstarfið við Jón í gegnum árin hefur verið mjög ánægilegt. Ég hérna, vissulega hefur hann skrifað fréttir sem að ég hef komið að og það verið mjög áhugavert að takast á við hann málfar meðal annars. En það sem að hefur hjálpað sérstaklega í því hversu léttur hann alltaf í lund. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Já, það tekist svolítið á stóran staf og lítinn staf á spítalanum og ég vil bara taka fram að ég með Jóni Baldvin í liði og ég mun halda þessum kyndli á lofti. Það engar áhyggjur af því. Ég heldur endur að þú þurfir að sýna varkárn í ýmsu því að ég vil aldrei hitt upptæknara fólk en þau sem eru nýhætt að vinna. En mér langar að þakka ykkur, hérna, Magnús Björg af Ingi Björg og Runnólfur Andri fyrir að taka þátt í þessu og þér, Jón Baldvin, fyrir að deila með okkur þinni sín og líka fyrir hvað þú ert hérna, örlátur og góður og skemmtilegur í þessu hérna, sem ensku heitir handoveri til okkar. Því að það eru mjög margir sem að kveðja svona starf og halda svolítið fast í sitt og við höfum alltaf gert þetta svona. Jón Baldvin sér alltaf þetta, það skiptir engum alveg hvernig þið gerir þetta. Ég hef ekki gert þetta svona hinga til, en það sjálfsagt að breyta því. Þannig að það engin svona fastheldni eða fyrirskipanir að við verðum að gera þetta eftir einhverjum ákveðnum hætti. Og svo koma vinur hans og segja okkur að gera samning af áhrifavalda. Þannig að... en þakka ykkur frummælendum kella fyrir og Runnólfur, ætla að bjóða þér að slá botnin í þetta. Já, þetta búið að vera sérlega ánægjuleg stund og vel við hæfi. Enda Jón verið gríðarlega farsæll í, Jón Baldvin verið gríðarlega farsæll í starfið hérna og gleði gjafi var ég að segja, eins og við komið fram. En þannig að það við hæfi, finnst mér, að veita Jóni glaðning hérna, gjöf frá spítalanum,
eftir 25 ára farsælt starf og mikilsvert framlag. Ég vil ekki áhersla það. Þannig að gjörðu svo vel, Jón, ég ætla að aðtenda þér þessa gjöf hérna. Þú skoðar hana þegar heim kemur. Þetta virðist þér að minn. Kannski bara að segja eitt þegar að yngsta barnabarnið þarna og hefur hljótt sig en 5 ára drengur, barnabarn, dóttursonur, hann sagði núna mann fyrir skömmu þegar hann heyrði að ég væri að hætta störfum, að vera að hætta, nú verður hann bara að